baru dengan mobil bekas. Ya, dari segi proses kredit, dari segi proses pembeliannya, semuanya nanti kita akan bahas. Tapi tentunya jangan lupa subscribe ya, sama tekan lonceng. Jangan lupa guys ya, tekan lonceng. Tekan aja dah sampai bocor. Guys, coba juga dari channel subscribe sama tekan lonceng. Oke, ya, Pak Nonton. Oh siap, Om Dani. Gimana nih penjual mobil baru nih? Mantap dah pokoknya. Jangan lupa nih social distancingnya nih. Oh siap pasti ya. Social distancing, jaga jarak. Oke. Oke, Bang Munir. Kita akan cari benefitnya apa sih untuk kalau mobil apa dulu? brand lah intinya, brand lah ya. Second beda dengan mobil baru. Betul. Nah kalau Bang Munir sendiri bisa melihat customer itu kebutuhannya ada caranya gimana? Caranya ya kita tadi itu. Nah, berapa tuh? Ya, ada masa tidak. Kebetulan ini ada ya. Kita dorong lah dari yang salah. mobil baru sih ya guys, saya kan sales ke customer juga nih. Bos, kayaknya udah burukan nih kayaknya Om Dani. Bukan bungkus lagi, karat. Itu besinya deh. Nah kalau di mobil baru bingung Om Dani. Itu pegang aja. Iya. Kayak gitu. Ya sebenarnya itu sih kita ngarahin konsumen proses untuk datanya
Dan mereka sebelum kesini itu kalau mobil baru tuh udah pasti mereka pilih salah satu produk, Ya. ya kan? Ah. Nah, Salah tapi satu brand. misalnya, ya karena itu brand biasanya kalau mobil baru orang datang tuh udah pasti saya cari Innova, atau saya cari Avanza gitu kan? Iya. Nah, cuman kalau mobil bekas pasti kan dia bingung nih. Iya, banyak pilihan. Banyak pilihan. Banyak pilihan, betul. Iya, kayak saya pengennya Innova nih kayaknya. Yang lebih untung. Masih cakep dia kan? Stylishnya cakep. Iya. Itu, ya emang nggak beda jauh kan. Bekas ya, yang tidak ada gimana kita ngarahin ke konsumennya. Ngomong untuk bulan ini penjualan khususnya di mobil baru Toyota ini gimana nih? Ada peningkatan atau gimana? Ya zaman corona gini kita tahu sama tahu lah ya. Tuh, ketong kurang dah. Kayaknya bulan ini Ya. mobil lagi ya. Bisa di Toyota mungkin. Wah, Toyota main di Indonesia nih khususnya nih. Toyota tahuan tanah aja. Ya nggak apa-apa. Ini emang bener. Ya. Ini kalau misalnya kasus lagi dia udah proses nih, udah misalnya dia taksir dengan mobil yang Beda. beda nih. Nah, itu. Dia kan prosesnya gimana tuh Bang? Kalau itu sih prosesnya tergantung leasing ya. Ya, Ada yang survei ulang, ada ganti PO. Nah, Tergantung leasingnya ya. Ada beberapa leasing yang ya, karena banyak masalah. Proses itu mobilnya udah ketolong. Kalau mau mengganti unit itu mesti ganti mana, mesti kita info ulang, pengajuan ulang lagi. Di leasingnya juga sama, harus info ulang. Gitu. tapi untuk survei tetap sampai ganti Survei sih enggak, cuma ganti PO aja ya. PO aja. Ganti PO aja. Nah, kemudian kita bahas masalah unitnya nih. Ya. Nah, kalau Long ya. ya, kita Long.
beda nih. Beda, nunggu Oh. STNK. Kalau atau luar dari Tangerang itu biasanya prosesnya agak lebih lama. oh di Banten lah, Prosesnya di Banten, di Serang, di Bogor, Iya. biasanya dia lebih memakan waktu agak lama, 1 bulan ada. kurang lebih 1 bulan. Nah, terus untuk misalnya kita baru gitu kan. Kalau mau bertugas sendiri, kalau misalnya istilahnya tahun lah ya. Nah, dia mau bilang sendiri. Nah, itu kira-kira prosesnya dengan listrik yang sama atau gimana ya? Kalau dia untuk track record pembayaran yang bagus, kita sih usahain arahin ke leasing yang sama. Yang sama ya? Betul. Ya paling ya dia biasa tabungan sih tapi harus update ya. Jadi kalau yang punya pekerja dia gaji ya gitu aja sih. Ya itu paling dia tak sampai lagi biasanya. Oke ya jadi keluar PO ya seperti biasa kita ya baru agak beda kayak sanggupan bayar angsuran betul kalau mobil yang keduanya Seperti itu bangunnya. bypass Salah satu bypass, salah satu sekian. Oke, kalau gitu cukup sekian dari Bang Munir. iya Dari channel apa? Derosa channel mobil bekas subscribe Kalau ada salah-salah kata, mohon